Ma xko' tana laj B'ex? Ma xko' tana li xMatiiy? Ma xchal tana li wan chaq tojleb'? K'a' komon, moko a'an ta xyaalalil, nokoochal xloq'oninkil ru li Qwa' Dios. Ma loq'onink neke'xchal chijunilex? Taqsimaq lee ruq' li ani ink'a' xchal chi loq'onink. Ani xchal chi loq'onink chanchan xch'ool taqsimaq sa' wiib' lee ruq'. Sa' wiib' ru chi yaal, jurament tqaye chiru li Qwa' Dios. K'e junaq sa' laa wuq' chi yaal naq nakatchal chixk'eeb'al xloq'al li Qwa' Dios, xraab'al, rab'inkil raatin li Qwa' Dios, chi b'ichank, chi tijok, chi mayejak. B'antiox aawe. Aran wanko tz'aqal arin xsahil qach'ool. Ex was wiitz'in, k'aru xye? Chatiqaq roq link'anjel, chan li Qaawa'. Ma kama' xye chejunilex? Kama' xye sa' li qab'ix. Xqab'icha, xqawajb'a, xqajapi qe xyeeb'al. Chatiqaq roq link'anjel. Yeema chejunilex? Li Jesús ink'a' chik toj yoo xb'aanunkil lix misión, xkanab' lix misión chi naq te'xb'aanu li apóstol, ut eb' li apóstol xe'xsik' wi' chik yoo chi tento tyatyo'q li misión. Ma yoo xe'ril laa'ex saajil kristiaan li xeb'aanu lee misión? Jo' Jesús ink'a' xb'aanu xmisión sa' chunchu sa' rochoch. Moko xhilan ta jun kutankaq jun q'oqyinkaq li Qawa' Jesús, xb'aanu xmisión, xrula'ani li kab'al junjunq, xrula'ani li kab'al junjunq, li tenamit junjunq, li k'aleb'aal junjunq, xb'eeje' chiru li b'e, xb'eeje' chiru li tzuul, xb'eeje' chiru li ha', chik naab'al tenamit xrula'ani. Nekenaw a'an pe' yaal. Ma mojb'aanu xmisión li Qawa' Jesús? B'aanu chanchan xch'ool. Wankeb' ojtaweb' saheb' sa' xch'ool, wankeb' te'tz'okaq, wankeb' te'chaqiq re, wankeb' ajwi' li lub'luukeb', wankeb' ajwi' li ra wankeb' li te'yaab'aq, wankeb' ajwi' li wankeb' sa' rahilal, sa' yajel, li cheek, li saaj, li kok'al. Tz'aqal yaalaq jalan jalanq ojtaweb' sa' lix mision li Qaawa' Jesus. Ma kama' chijunilex? Kama'. Eso sí, sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex sa' Inquisión sa' li qasector arin número uno, Sagrado Corazón de Jesús Peña, xwank li misión cho'q re li saajil kristiaan. Ma xeb'aanu lee misión chijunilex? Ma xerula'ani eerib' chirib'il eerib'? Taqsihaq ruq' li xe'wulak laj misioneer laawech saajilal sa' laajunkab'al. Ut li xeb'aanu b'i' lee misión b'i', taqsimaq lee ruq' li xeb'aanu lee misión, a'an nayookin chixyeeb'al. Eso sí, ninye naq xerula'ani eerib', xatwulak rik'in laj jun, xk'ulunk aawik'in laj jun, yal kama' xeb'aanu be' yaal. Ma kama' xeb'aanu? Adios. K'a'ru xereek'a rik'in li k'anjel a'an? Ma wan xyaalal naq xwan li k'anjel? Ma wan malaj maak'a'? Dios, chan taawaj? Eso sí, jun loq'il k'anjel, santil k'anjel, yosil k'anjel li xeb'aanu ex was wiitz'in. Moko yal ula'nink, sahil ula'nink ink'a'. Jalan wi' naq tatxik xpatz'b'al ru'uj aatz'ima, jalan wi' naq tatxik xpatz'b'al xloq'al junaq aamis. Junaq junaq aakaxlan rik'in aawechkab'al jalan wi' a'an, ula'anink ajwi' a'an, pero moko juntaq'eet ta rik'in li xe'qab'aanu toj a'in pe' yaal. Malaj juntaq'eet? Ah, ink'a' komon. Jo'kan naq b'antiox eere nink'e xsahil eech'ool laa'ex laj laj Chibat, xeb'aanu xeyal xsahil, ut a'an li nasaho'k xch'ool li Qo Jesus ut naxye anaqwan li Qo Jesus, B'antiox b'antiox aawe at wiitz'in chan aawe, b'antiox aawe at wanab' chan aawe li Qo Jesus. Hehe', chak'ulaq xsahil laach'ool. Ut ut naxye wi' chik aawe, Ink'a' nawaj jun sut ajwi', chan wi' chik aawe. Ink'a' nawaj jun sut ajwi' aasak'ahil, chan. Ink'a' nawaj ka'ajwi' anaqwan xak'ut aawib', anaqwan xatikib', toj taab'aanu link'anjel, toj chalen roso'jik, chan li Qaawa' Jesus, jo' naxye sa' li San Mateo diez, veintidós, naxye, Li ani naxk'e xch'ool anaqwan toj chalen sa' roso'jik, a'an li taakole'q. Chan naq ojye jo' Jesús, ma kama' naxye chejunilex? Ma kama' nojye? Malaj tookole'q naq ka'ajwi' jun sut tqab'aanu? Ayos a'an yaalaq jot'ok, b'atz'unk, jo' k'aru xk'ab'a' ink'a' ninnaw. Yaalaq a'an moko k'anjelak ta a'an. Li k'aru xab'aanu, toj taapatz' xkomon li Qaawa'. Xsaho' inch'ool, xinwulak rik'ineb' laa k'ajol, pero Qaawa', tz'aqal toj taak'in kawilal, toj taak'in choxahil na'leb', taak'e xseeb'al ink'a'uxl, Taak'e inseeb'al k'a'uxl awa' pur tz'aqal toj nawaj okenk sa' laak'anjel. K'ajo' xsahil li wank sa' laak'anjel awa' ch'aqat. Ink'a' naq xe'reek'a xsahil, kama' yookex xyeeb'al. B'antiox eere nink'e xsahil eech'ool, chejunilex laa'ex li saajil kristiaan li xeb'aanu lee mision, li k'aru xk'ab'a' mision. Juvenil, pe'yaal? K'ab'e' li xk'ab'a'? Misión Juvenil. Eso sí, nink'e ajwi' xsahil eech'ool laa'ex li wech yuwa'b'ejil li wankex arin. Jarub'ex laa'ex li yuwa'b'ej wankex arin? Taqsimaq leeruq'. Laa'ex jarub'ex xexchalk? Yuwa'b'ej, yuwa'b'ej, yuwa'b'ej. Ah, yuwa'b'ej, yuwa'b'ej. Wankeb' li al ke'xtaqsi ruq'. Ixb'e wan, ixb'e wan. Feliz yaalaq ajwi' toje' sa' li jun xamaan, wi xamaan tana xkeek'a, xqaninq'ehi li yuwa'b'ej. Pe'yaal? Xnume' ta jun xkutan pero li tz'aqal xyaalalil a'an wulaj wulaj tento tqataw xyaalal li qayuwa'b'ejil. Pe'yaal? Tz'aqal nink'e xsahil eech'ool, ninye naq xsaho' leech'ool, wan ta k'aru xe'xye re leeral eek'ajol, wan ta maak'a' xe'xye re, pero moko ka'ajwi' naq moko ton moko tooch'a'ajko'q ta rik'in a'an. Chan put ru chi jo'kan ink'a' nekenaw naq inkutankil ex ak maak'a' xe'siik we. Chankex li tana ninye naq moko kama' ta, pero wankeb' ajwi' neke'xtaw xch'a'ajkilal rik'in naq ink'a' maak'a' neke'si re. Pero nink'oxla naq li jwal li xnimal ru leemaatan teek'ul laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej, laa'ex ex yuwa'b'ejil, li wech yuwa'b'ejil, a'an naq tz'aqal tz'aqal te'ab'inq laawalal aak'ajol. Te'chunlaaq sa' iglees, te'rab'i raatin jo' Dios, te'tz'aqonq sa' xk'anjel li Qaawa', a'an lix, a'an li xnimal ru aaraab'al. K'a' aj eexiikil naq tate'xq'alq'ali sa' Día del Padre, wi tz'aqal xaqxooqeb' chaq chi b'een li pek, yooqeb' chaq chi, chi elq'ak chaq sa' korral kaxlan, yooqeb' chaq chi ramok b'e, yooqeb' chaq xhob'b'al rib', yooqeb' chaq chi b'eleetik sa' b'e, a'an moko aaraab'al ta a'an, moko a'an ta, maak'a' xyaalal tine'xq'alq'ali al chi kama' laa'in. Nink'oxla naq a'an tz'aqal li xnimal xsahil ch'oolejil cho'q eere. Jo'kan naq ex komon ink'a' xsahil eech'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos, yaalaq ajwi' jun k'anjel xe'xye eere, b'aanumaq li k'anjel a'in ex saaj, chankeb' eere, pero moko ani ta aj-e, yal aawe ajwi', yal aawe ajwi', tzol aawib', k'aytesi aawib' sa' xk'anjel li Qaawa'. Naso inch'ool cherilb'al yaalaq utan chatawaq ajwi' ru naq moko yaja' ta laa wetzaajilal li xb'oqok aawe, a'an li Qaawa' Jesus, a'an li Qaawa' Jesus. Bueno, re xraqb'al li aatin, nawaj rilb'al jun raqal chik li raatin li Qaawa' Dios sa' li Eclesiástico capítulo 1, versículo 13. Ma teeraj rab'inkil chijunilex? Taqsimaq lee ruq' li ani traj rab'inkil raatin Qaawa' Dios. Ma rab'inkil raatin Qaawa' Dios xchalk? A'an, a'an ajwi' laa'in. Naxye chi kama' waye'. Li napaab'ank chiru li Qaawa' chan, us taa'elq sa' sa' chixjunil toj sa' roso'jik, ut osob'tesinb'ilaq chi junelik. Raatin li Qaawa' Dios. Ab'i, wi nakab'aanu chi anchal aach'ool lix k'anjel li Qaawa' Dios, nakapaab' aana' aayuwa', nakapaab'eb' laj k'anjel, li ministr, misioneer, nekepaab' eerib' chirib'il eerib', Nakawab'i raatin li Qaawa' Dios, chaalaq ajwi' moko tattz'eqo'q ta was wiitz'in. Moko tattz'eqo'q ta. Moko laa'in ta yookin chi yehok re, ninnaw nink'in paab'aal naq us tat-elq sa' jun kutan. Maare laa'at toj wankat sa' saajilal anaqwan, li Qaawa' Dios tril chan ru naq tixk'e junaq aatrab'aaj, chan ru tatrisi chi uub'ej sa' laatzolok. Naab'al eere yookin chi tzolok. La mayoría, yo creo que todos están estudiando. Prepárate. Hagan todo el esfuerzo en la lucha. No hay para dónde. Pero Dios te va a ayudar. ¿Eh? Us tat-elq, porque wi nakatk'uluk chi tijok, chi okink, nakatchalk, nakatxik chirixeb' laaketzalilal, seguro te va a salir bien. Vas a salir bien. Ut jun ajwi' chik moko ka'aj ta ki'an. Mare sa' jun kutan k'aru taak'oxla, Ah, chanchan xtz'aqal xye linch'ool naq twaj xk'uub'ankil linyu'am. Chanchan naq twaj xyiib'ankil linyu'am rik'in junaq ralal xk'ajol li Qaawa' Yos. Laa'in jo' jun teelom tz'aqal x'alaak inch'ool tinsumlaaq rik'in junaq ralal xk'ajol li Qaawa' Yos, junaq li tujil xchaqal. Pero twaj naq laa'in tinxra ut tinra li ixq a'an chaqal sa' aach'ool ut k'e aawe li Qaawa' k'ate naq ink'a'. Pero wi nakatk'ulunk chi tijok, Pero wi ink'a' nakatk'uluk chi tijok, taataw junaq aj kantiin, taataw junaq li naxsume xna' xyuwa', taataw junaq ink'a' na'elk xb'uch sa' naxk'at xb'uch sa' xam, taataw junaq kama' li pares naqab'eek wulaj wulaj, naxb'on rib' kaq kaq q'eq q'eq naqak'utun. A'an tixtaw junaq li ink'a' napaab'ank. Pero ani tz'aqal naxra li Qaawa' Yos pero chanchan xch'ool, taw junaq rochb'een, pero tz'aqal xk'ulub' ak re ajwi'. B'antiox eere ex was wiitz'in, k'e xsahil eech'ool laa'ex saaj winq, laa'ex saaj ixq. K'emaq eech'ool laa'ex saaj kristiaan, laa'ex ch'ajom, laa'ex li tuq'ixq. Sa' jun kutan us te'xq'e. Chiru li Qwa Yos tinye, Tz'aqal laa'in xintaw chaq xsahil xk'anjel li Qwa Yos toj chalen chaq sa' linkach'inal naq xintikib' chaq xkawresinkil wib' sa' li Primera Comunión. Aran, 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 aran toj chalen anaqwan b'antiox re li Qwa Yos, toj arin tink'ulunq ut ink'a' nikintiq, ink'a' nach'inaak inch'ool. K'ojk'o linch'ool sa' xk'anjel li Qwa Yos, a'an ajwi' nawoyb'eni eerik'in naq texk'ay ut toj teerisi chi uub'ej li xmision li Qwa Jesus. Ma sa leech'ool chejunilex? Eso sí, eso sí, a'an a'an li nasaho'k inch'ool, ninkanab' naab'al xsahil eech'ool, raqe'q qe, maak'a' chik jwal k'aru tinye eere, ka'ajwi' naq jun t'orol aj chik li raatin li Qwa Yos naraj ajwi' xk'ojob'ankil wi' qach'ool qachaq'rab'inkil. Sa' li libro de Jeremías, capítulo uno, versículo cuatro, ak k'iila sut, naab'al sut qab'ihom li aatin a'an, pero jun sut wi' chik naraj xk'eeb'al chi qab'i, chi qamaatani li Qaawa' sa' li hoonal a'in. Ma sa sa' eech'ool? Li raatin li Qaawa' Dios naxye chi kama' wayi', Jeremías uno, cuatro, cinco. Laj Jeremías kib'oqe' cho'q profeet. Toja' naq li Qaawa' ki'aatinak ut kixye we, Naq toj maji' nakatsiya chaq rik'in laana', laa'in ak xinsik' chaq aawu, naq toj maji' nakatyo'la, ak santob'resinb'ilat chaq inb'aan, ut ak xaqab'anb'ilat cho'q profeet. Cho'q profeeteb' eb' li tenamit, chan li Yos. A'an a'in tin li Qaawa' Yos. Jo'q'e pe'xsik' li qu li Qaawa'? Alo? Jo'q'e pe' tz'aqal xsik' li qu li Qaawa'? Sa' ruuchich'och' ex was wiitz'in. Toj maji' chan. A'an xye pe' yaal. Ma a'an xye chejunilex? Toj maji' nakatsiya chaq rik'in laana', ak xinsik' chaq aawu chan. Ak santob'resinb'ilat aab'aan, inb'aan chan. Ak raarookat inb'aan. Ak, ak ninnaw naq laa'at xprofeeteb' li tenamit chan. Jo'kan naq a'an jun li sahil ch'oolejil cho'q aawe, wankat cho'q pastoral juvenil, wankat cho'q xyanqeb' laj laj comisión reheb' li kok'al, ink'a' nok k'a' chik ru li k'anjel xe'xye aawe naq taab'aanu jun k'anjel, a'an wank cho'q profeet. Xprofeet li Qaawa', laa'at aj jalal roq ru. Pero anaqwan ink'a' chik naqaye profeet sa' qahoonal a'in, junxil chaq naq maji' nak'ulunk li Qaawa' Jesus, neke'sik'e'k ru, neke'xaqab'aak jo' profeet. A'ut anaqwan chik sa' sa' qakutan chik anaqwan, li ani natawe' nakana chik cho'q aj tzolom taq jo' misioneros, misionero. Ma sa leech'ool? Sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex, k'emaq eech'ool b'i', nink'e xkawilal eech'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Yaal ajwi' naq moko tattoje'q ta anaqwan, moko taak'ul ta naq xatchalk jun q'oqyinkaq, jun wa'leb'aq q'oqyin anaqwan, maa'ani ttoje'q. Pero eso si, wi k'ojk'ooq aach'ool, yaalaq ajwi' sa' jun kutan xwil kim at walal chaq aawe. Kim at walal, xwil naq xak'e laach'ool, tz'aqal kim waayi' laana'aj ut waayi' laak'ajk'amunkil. Pero wi xak'e aach'ool, pero wi ut ink'a' xink'a' xak'e aach'ool, Nakatpo'je' sa' aak'anjel, nakaq'ema aawib' sa' aak'anjel, chi toj elajinb'il aawu sa' aak'anjel. K'aru tye li Qaawa' sa' jun kutan? Kim at chaab'il aj k'anjel machaq? Kim numen chaq ayi' at santil winq machaq? Elen chiwu at maa'us aj k'anjel chaq li Qaawa'. Kama' naq ye pe' yaal? Ma kama' naxye chejunilex? Elen chiwu at maa'us aj Maa'us aj k'anjel, elen chiwu ut ink'a' ninnaw aawu. Ayu. Ma sa rab'inkil a'an? Dios, yaab'ajel xkomon. K'aru naraj cho'q kanal? Uxta naawank teetaw xsaajilal. Wank teetaw, ch'olch'o naq wank teetaw, pero rik'in naq wank taataw, jilok taab'aanu rik'in li Qaawa', moko chak'ix ta tatxik. Naab'al sut naq k'aru naq xe'xye qe, Oy, xine'xhob' chaq, yatz'uj neke'raj, yakape neke'raj, payok yookex. K'a' chik ru neke'raj cheyeq qe? K'a' chik neke'raj xikana' chik? Ah, moko kama' ta xyaalil. Us naq wank te'xye aawe. Pero wi xwiha' ut yookat yatz'uuq ajwi' nakaraj, ah, pues yal aawe aj naq te'xye aawe kama'an. Wi yal payok ajwi' yookat chaq, yal aawe naq te'xye chi kama'an. Yaalaq ajwi' pur tz'aqal qoxloq'il li qak'anjel sa' xk'anjel li Qawa' Yos, sa' xk'anjel li Qawa' Yos. Sahil ch'oolejil cho'q eere tenamit, nawoyb'eni naq tqanumsi li q'oqyink chi sa sa' qach'ool, yooko xraqb'al li xyiitoq li chihab'. Waqib' po xqab'eeni chaq, ch'ina waqib' po chik nakana cho'q qe naq tqaraq li chihab' 2021. Ma jo'kan chjunilex? Ayos, k'aru xatweechani chiru li waqib' po? Wan taasa, wan li ra, taqen, kub'en, xatwil pe yaal. Ra xch'aj, ra kaw xnumsinkil komon, wan hoonal xatyaab'a, wan xjunil. Pero ninnaw, chan li Qawa' Jesus, ninnaw k'a'ru xatyaab'ak wi', ninnaw k'a'ru xak'ul, ninnaw, chan, pero kim wik'in, chan aawe. Wan jun li b'ich naxye, Juntos como hermanos, chan. Ma teeraj b'ichank chjunilex? Juntos como hermanos. Miembros de una iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. Qab'ichaq li b'ich a'in rik'ineb' laj wajb'anel, xaqliqo ut qakanab' ajwi' lee hoonal naq textz'aqonq laa'ex rik'in lee tz'aqonik li xe'k'am chaq li junjunq. Naqaj ajwi' Xqab'i li Qaawa', k'a' ta chik ru ye qach'ool? Ma xerab'i li Qaawa' naq x'aatinak? Qab'i. Vamos con las palmas! Hey! Como hermanos, miembros de una iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. Un largo caminar por el desierto bajo el sol. No podemos avanzar sin la ayuda del Señor. Todos juntos. Juntos. Vamos caminando al encuentro del Señor. Unidos a rezar, unidos en una canción, viviremos nuestra fe con la ayuda del Señor. Vamos caminando al encuentro del Señor. En marcha está, al mundo nuevo vamos ya, donde reinará el amor, donde reinará la paz. Vamos caminando al encuentro del Señor. Entre todos juntos, vamos a ir caminando hasta el encuentro del Señor. Hoy empezamos, no vamos a dejar a media, sino que hasta el final. Felicidades, jóvenes, que Dios les bendiga. Ánimo a seguir a Cristo. Vamos hasta el encuentro del Señor. Saludos para sus padres. Ewanak sa laguk, chiyan, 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 na lain. Kami ni Rati ni Diyos. Awunak inka. Sumati na kung kamoka. Sulanaran, sulub lagi labas. Ut atinan dirishikagwag. Manikwan ko na kay atin. Stop ato. Karon ka tek at dirishikagwag ni Jesus. Kub'si laawilob'aal. Ma xataw ru naq mara nakatxb'oqwi li Qaawa'? Ma ch'a'aj wi ink'a' nakawaj chalk chi rab'inkil li Qaawa'? Ani b'i chik taawab'i chi jo'kanan? Ani chitenq'anq aawe? Ani chi'ochb'eeninq aawe? Si laa'at taawaj raj elk chi uub'ej, pe'ya'? Moko laa'at ta taawaj tattz'eqo'q. Tijoqo jun k'amok. At qaDios, at qaSantil Yuwa', b'antioxaq aawe chiru li oor li q'ojyin a'in arin ch'utch'uko sa' laa wochoch, sa' li komonil arin chi b'ach, at Qaawa'. Arin yooko chirab'inkil laa loq'laj santil aatin, li aatin a'an li nakolok, li natenq'an, li nak'ojob'an ch'oolej, at Qaawa'. Jo' xqab'i, jo' xch'olob'. Jo' San Pablo, Qaawa'. Saho'k linch'ool naq yookex xrab'inkil xnumta xk'i x'usa li aatin eerik'in li nakolok. A'an ajwi' li nasaho'k aach'ool. Nakawaj naq txe'ninq li aatin, qataw ru tk'ojlaaq li qach'ool, at Qaawa'. Qak'amaq b'i' sa' li qayu'am laawaatin, qayalaq xsahil. Qab'onaqeb' chaq chik rik'in li sahil ch'oolejil eb' li qe'saajilal, eb' li qakomonil, li qana' qayuwa' at Qadios. B'antiox aawe, chawilaqeb' laa tenamit li jarub' wankeb' arin, xe'chalje' sa' li jalan jalan chi k'aleb'aal, xwosob'tesiheb' li chaab'il na'b'ej yuwa'b'ej ut li yookeb' ajwi' chi ab'ink sa' xk'ab'a' ajwi' li puksib'aal aatin Estéreo Tanche at Qadios. B'antiox aawe. Ani kuixi naqakanab' naqaq'axtesi rub'el aawoq, rub'el aawoq at qasantil Yuwa', at San Juan Bosco, chat-oken, chattijoq chaq chiqix, qaloq'aj na' Santa María, Laura Vicuña, chixjunilex laa'ex li ánjel, li sant, chextijoq chiqix. Naqaj ajwi' santilal laa'o, ab'an tento tqayal qaq'e. B'antiox aawe. K'e junaq sa' laawuq' cho'q re li Qawa' Jesus rik'in li loq'laj aatin li xqab'i li xqatzol chiru li q'oqyink a'in ex was wiitz'in. B'antiox eere ani li loq'laj aatin li xqab'i, Qawa' Dios chikanaq eerik'in ut chiqilaq qib' chiqajunilo. B'antiox chejunilex.